So hello guys, so for today's video is muadto ko sa suba kay manglaba. Kanira akong labhan. Manglaba ko kay aron inigting eskwela dili na mapuan og kuan. Pangita og asay suuton. Kay maunang manglaba ta daan. Manglaba ko daan para inigting eskwela dili na ko mapuan og pangita og unsay akong suoton. So sa suba ko manglaba na dito ang naradira dapita ang suba ay. And muagi pa ko og higad para muanhi sa suba kay para makapanglaba. No, pero ini kabuntag inigting eskwela din maligo ko dire sa suba mo ko maligo ini kabuntag inigting eskwela is kuan na lang pod magdala na lang pod ko og kaning sanina